бұл жерден бір сыйлықтан өтіп тұрған алты тоғы атамыз. Шо алты тоғы атамыз шо. Өзінің бойының бейіктігі 4 метр болған екен. 4 метр болып. Мына жерде қарап көрсеңіз мына ең биік биік деген адам қыз келіндер соққыға шығып, анан соққыға шыққанда құрын араң жеткен екен. Соққыға шығып, анан айылдан біреулер кейісін, біреулер чиін беріп, ошо нанжанға жүйе бар. Ошо қайра өздеріне нағат керекті нәрсені алып келгенде, бұл, мында айтқан дейм, чоң кіші кейін ошол Жанболот Баатырды құтқарып келген кіші.